Күнді тіктібіллақ, Саха телебинетін көрәчілері, Саха радиотын сәрген істәчілері, бұл қабырғытығыр үтіу күнінен әғарды болуын үтіу тұлдары тұлағатығыр. Жокускайгыл оқта біремекке час, бұл түгенгәрі боларын күрдің үтчат үлдіға, тәтім чаға үлетін сағылыр бүгін сәреде әтінне 10-7 күні. Бүгін дөйділер екерлерін ағы студион күні. Бәйдетінлер оның бұл бәлі күнге анан, бүгінгі бері бер мен студионлары үңірдім. Оның час ұстата бұл үрсілігітігер үләлер етігілі әкі өрек күйгетін тұла, кенелер өрінәшілерін тұла бүгін керсетігіні сәрген көрігітігер үңірабын. Михаил Удирбер Камалюхелдер, режиссердер Михаил Эверестафон, Екатерина Голикова, күнді көрәчілері. 32-11-616, 32-00-616 ден студияғы өлелер түліпіндер нөмірдірі. Етіенне, WhatsApp-ы теме өлелер, +7-211-2-32-11-616 ден нөмірге бүгінгі кепсеті тұла ана өске тәғіне. Әхеге, WhatsApp-ы құрыңы деп тәр бұхай пергер еңкіленгет санағатын үлестер кетерің ғырабын. Берлин басты күті үмегар меғы Максим Келебеч Амосов атынан Хотуғылу Ленге Федеральный университет ұсты жуана Игар Данилов өлжеттір. Игар, өте өкін. Өте өкініне. Үңірігін ұлынан бүгін бері-бері өлжеттіргер мақтана бүн. Бәйгер мақталы мұрағы. Оныптан бейіні білігінеріттен халыққа өте әнтелебіндеға, радиоғаттан хен кәләғын, хаңырағын, еңәләғын. Әрәріптан бағар білігін көрер көләшілер біз тәрсер біт білбәттерігін болды дейін оның бейіні білігінеріттен. Та мен атым Игар Данилов, сағам сүйір бәй бір, бәй мирне ұлығын сүлжі кәрі бі өлегеттен түріттәк бі. Сүлжі кәрге мен 9 класы, олар өрінен барамын, 9 класы кәнеттен. Манна жоқ республикада лисеге тұттарсан келбетем. Енегінен екі ғыл манна ұсқолаға лисеге өренем мен бе университет бітір келбетем. Оныттан лицеге өренер ғылар бар мен гуманитарный класс көрем бетем. Ол әбеттір беге екі ғылыста таға қатылын, литература әтіндірің әтін өретір қайыз қалақ класс әтебет. Оныттан бегетек бұл мен ғылғы ға қатылын, онына литература әтін өретек тәқпін, ден ғананың ғылай тарамын бейбіт университет бітер келіптін. Білден тұрын меға кейін қораттарға бағардағаны тас дойдығы өріне барар күх бар әті, әрі ол ұсқолатағы өрінер хас бар патриот туғаннамы ғоқыттан, онына бей бөлі сеге еңәрімі тұным жайын бейбіт университет бітігер, ғақалатыр келемін күн бүгін өрінің әл жабын түрдіс құрыс бұл. Оныттан мен өрінер қайысқам ғақатылын литературетін оның түрет культуран ұсқолау өрінті метеджік әтеден, ол әбеттері өрекпінен бұ дипломар ғұрыларынан ұчутал иделақ кей болып. Оны аңыттан басты өкөрістан, оны ұсқолау өрінер ғылар бұттандағаны бейім, интерегерген, жаныған, тұрамын науқанын жарықтана бұн, ұрдық тылға кәнеке кәмге қайыз қаланным, ұрыт литератураға оны фольклор кентерестайып болық бұна. Университетка кирех биттен тыл ордук интерегерген мен оннотон тылга теме таламмын онны лелебин онна бугылга би университет бытыгар хаңарылы бит арктика тылларын экологияты ден нороттар иккердларынагы билим чинчер лаборатория тыгар научный үлетнен үлага киремин үлелегин чап. Оннотон бу Россияга быйыл хүлбе бир хыл билим онна технологиялы билдирелен турар эге университет күтүгер эдер чинчерчи хыла өз папулакна де. Не бу хыл билдирелегеттен эти холбурен нукандан мәҗлектерамын дитинде. Аха, туғандық сүрін тірәгендер, мероприятиялар етіліндер ұлтығынан көрдік. Оныттан білден тұрар бұл ғылтын қайыры ғыл, қандық әрекей мәғанын әрі ол қайысқаға ұлақан көчі келдер әрін Аллах болаға де. Беге қа дойды бұту ғардой дүрдіне науқы оны технология ғыла білдерілі бітінен дағаны хеттерін әбіте болуды. Оныттан беге университет бұтығар ордық үтчат науқа тұғар болғым тауырулар болан. Бұл ғыл беге университет бұтыретін ғарбытын құрдық үтчат ғылынан білдерілінне, әдірчен чәйтші ғылынан. Ол тәрчетінен бі университет бітерттін әлбәқ арас қайысқаларынан тәрәхіндер ғытылалар, конференциялар күріқтір. Оныттан ордық үтчат науқатығар болғым тауырулар болан біғеге күх біт әріел бәті дейін бәлеті қынады. Тоғын етір бұйыл аспирандар ғанан, аспиранлар бәйелерін, чиншиелерін түмігін бәчәттетелдерігер үпқартшы көрділер университеттен, онағын бұғыл бүтіптеттен біхеге білімченшер департаментін күтті, әрге студион білімге сөбеті өлеләмет, университет ректорын, ғранын білдер әрхен жабыт, ол бәтер бұл науқандан жарыптан ұрғылырғы көмі
karşı birer kurduk. Onun iki beytin togar bohul bu üçat bilimin edeçin çeyat çığılın tümü gün bıhıtınan ağın tümbili neğe kanadı. Ona ağın bir gün duydu bütügar nacionalne proyektör ülelilir. Onu bari John Teherge ketiği bile istihancılar. Ol kurduk naukağa, üyere, kaya kulturağa di. Ol çerçilerinden duydu ürününce öyle ağımnas onun hürününden anıdılır. Onun da naukağa bar nacionalne proyekt çerçitinden bilgin ordu dökemiye üç çakka bolğum torular bolla. Toğ bar granlarga, hanga laboratoriyarılır tügeni ger, hanga institut terililer tügeni ger, bari keli, übülener barayı kahayan dağını oto tohugar diyeredir üçet kıttıhtağ on herge bu oto tohugar diyere aspiranlar onun ustucanları mibar buluğ tahtır diyen. Ol çerçinden tümün bu yıl eten harbıtım kurduk üniversiteye köyle het boğulum. İti tın eme iti bu bilirli bit hıl onda ki nacionalne brayek tümü gün bıhıtının beline kanadı. Toa diyeter bu üçet kurduk bolğum da bar boğulan bihe kami üle mesette bar boğul. Onun tın bihege ustucanı da hıcamıt üniversiteye köyle het boğulun olur dağıtı. Katana açıydı. Eti kapçılar da kona karskaları bir devet eti putindi. Eti ullağına araz doydularga, kuratlarga, terasi araz regionlarga tengen kütlere bikindi. Eti tuğundan kapçılar onu karatı rüsörler eti karskaları osu bedi verik kare. Anadın bir gün üniversiteye pıtıgar üyrenler toğı çügey dağı gen oskolağa bardağpına koru kıytalılar. Bir gün anadın oskola bardağpına üniversiteye tüle hettere de bolar bu pıhıtınan, ben üniversiteye stüdyona da boların pıhıtınan agitasyonlay, профориентационный өлен хаяндыган ыдык так биткен. Аны биги университет бит самый берер үчүгэй кыга мен сана бир сөп. Бу студент нарлар бит тухар биги хери дойдуны кей ер кых так бит. Ат университеттер гон кыга хаттан ары яга як карас болон сөп. Аны ол кыга мен толору таханам мен албахта барабын келебин аны танарас кораттар гытылар тирэхнерге кыттабын. Он тукамны жонумдаганы хая en hanna bargını, korka bargını da engin diyen ıytar canı güz bol açı. Onuttan meyni bile küle itebe engin rekordu bol batak bol lagadi sırrım barıta. Hayan dağını doğarı hılla, horukta, doğarı terehenge kıtta, üniversitet çeyhün kümüskü engin kurduk ayın açıbın. Ol kurduk üniversiteke kirek bitten науканнан тон утумнахтык жарыктанар боламын научный конференцияларга барамын Новосибирскайга, Москвага, Томскайга хастаданы кытты бытым. Она хан басты курстан Россияга ытыллар, Россияга сужоннор орталарга ытыллар, чүр тылларга олимпиада аметтин кыттачыбын би университет бут команда тагылын айти лахты кыттар. Ол командага бар боламын Алтайга, онны тывага барамын тоты би хастада кытты бут. Онна бу үрәк жылыттан мен устуджон наукага билимге хөбетин берсе дәтилинен талылды бит. Инде гынан бу устуджон наукатан университеттер хайда хайнырык бутын сөбүй, халгы хайда улалайдак бутын табылларгы, ат университеттер хайда хопут, хайда бу устуджоннар бәйлерин наука үтүнен халайыналлары битеген биле көрө. Владивостокка, онна Новгородка баранжы таақ бұл. Вот эти бетен тоғыр емет, вот эти бары келі университетке, мен тоғыр ханганы келдерек таақ болады. Мен университеттен ыларары болып баққа келдерге университетке, үлі лир верінер университет португаре берек таақ бұл. Көпілігін те бары келі білден тұрар ханга идеяны, ханга көрілері, біліқтір онны тұм білден онаған ханга білсейлер. Кейтін білсер үйрін кәңетек таақ қаяндыған. Ол тие хартақаны қолы бұра, жон харге төрәбет төрі тылбыдың қайда қолынары, еген қайда білетейлілері, оны көрді көрлігінде қыны. Оныттан бие қа дой дүрдінен опсайынан ұлан әттаққа тыл қалғалары ғытытық тұралылар. Бұ жон herge nasyonal respublikaga olur oluk doktor belirli tılların tehbilelleri onna haydahta hamga belirleri diyeni bileyim könlerideki heketen körer onna takana da tiydergin entere bitilgin tehbilagani hangaragın doğu kapsite agın doğu ona han künne kapsite ergeteri hegi cihatiyar haydah hangaragatı diyeni gita açılar. Onuttan bilen tura rahagastık bir hitil bututun turugoy çügeyin bilinir nadı. Атын республикалары кытта теңден көрдөккө онутту билен турар бихи кепсете бит оголор бутун кытта мин терапевттер бине беле хабин кытта хол кутук хакалы кепсете мен онаан мага хыңы да кейдек бине масынанан таксинан айынан да истек бине мин хакалы тылы туханабын жетек бине жон серге ордук жибергистеч онуттан хамай эти атын региондарга бардак бине жон хөгөрө бихи кытыл бит оскола онна дитсат үйрагын эре тыла болбакка үлдүк үйрак кахатын тыла боларын эме
тахтарына жабай. Кайдага еха университет канутчалары болбакка хахатылын эми тоханын үрэтагыты ден жибергечилер онтан олондук барын бихехон нукту хахатылы үдүгөрөк хатыгар туттулларын билер онуну билин ортон билен турары тастык жылы болдуңады. Эрери билиген атта биле тылка халгатыгар иңен тоңон үлэли жон болар бу пыхытынын эти тылка халгатыгар кийдакка жыла колу нахачу кеген күдәрине хырай хаңарары мен ата тахох то дитер тылга кахалгалар хем бир баллар оныттан бебитти билбеп битинен ол кахалгалар улатыктырын сөп ол хин сөбүгер көрөн биреметигер бегонна болго юк тахпут онна бу кахалгалар хайдах хуах кынар тугар толку дух тахп жол беге ха университет бытыга хаңарылы бит лаборатория хөрөн хылайтын ятыр генети лабораториям тогна небелет тахпина вот эти Эне дер ки буларым бүтүнөн эти тыл калгатыгар ордук тугу белетен этинете. Ордук. Тыл калгатыгар оттон БМ көрүүлөр менен дагылыктан эттак бин ондон бир көрөлөр коллегалар бин учоной жана социолингвисттер социолингвисттан тиканнан жарыктан жана катта чугастык алты хабын ондон белетен көрөр бүтүнөн ого жыгы тыл туттубат болла деген этебит. Ол жайытынан билден туратты. Жон бары билинеринен даганы бары муне кактылларынан даганы бу төлөпөн унага жайыта. Интернет хакалы тылынан таксар контент суга этиннөсү эби жылын могурдан берер. Өскөтүн YouTube-ка хакалы тыллах мультиктар баалары бите боллар. Оголор каналлах тухунан канал баары бите боллар телевизияга ади. Ол багар өсө жылын хайдагары үчүгейдик үчүгейт өркөндөрөн бирин сөпөтө болуу эрери билигин жон ордук бутыл престижин түгүтүгер калганы көрөр ол эбетер бутыл холтата тон холтата дий кабит хебебите ду тыл тагыма общество ылынар билинер тагыма намырыш ол тоха кестери холобора билигин элер терапевтке баран ыйтакка эне койгон хакалы үйөрте кымба карагандын учалы үйөрте кымба карагандын деген ыйтакка бары болбатагарари үгүз кихи мен огобун тутатынан учатылгар үйөрте кымба карагандын кечелбек ити төрөтө үйрөк система тергитер деген каяандыга нактан харыканады биги оголор бут оскула үйөрүн ханжандар впр туттарыктарынады 90 класс канеттен оге 15 класс канеттен эге туттарыктактыр ондон тукалар нучалы тылынан берилер ордактыр ол ин ол иниттен богом конкурентоспособный болор иниттен нучатылгар үйөртектакмын деп ханаан алайтарат Дени билеген салгы кепсиекпет, күндү көрөшлөрдү беге билеген каракай токтолго барабыт. Токтобол кенеттен түлүпүңнөрү ылыякпыт, анан эрияриң ханага түндөстөрүң. Күндү көрөчүлөрүм, радионы стачыларым, реклама кенеттен кепсиекпетин табыт, ана табын Мияха Максим Киревич Мосафатын сүгөр Хотугулу Ленин Федеральный университет студиону Игорь Данилов үйөлдөттүр. Кенеге тотон бу эдер кеги буларын быгытынан бу хакатылгар тууканды кыгалар баалары денти кепсиелер бутунди. Реклама келен калбыда. Жатын тох кеңе тактап бутти. Престиж, тыл престижа, тыл тагамаден. Опсастыба бутыл ылыны та деңе кепсетен испиппит. Он этен харбытым курдук үйрө хистемете, итин ордук тон тобуктур дени туттар. Олон курдук эрери, кадере мехдери харгыстар үскетер. Ол бетер мин төрөпүт боларын быгытынан огом. Бу экзаменнери бу кени үйрө хакирерин хачы ер предметтери гер үчүгей баалга экзаменнер туттарарын иниттен кени нучатылынча деп билих тактен гана үрүнүр деп иннегинен хайдагары боогону эдеттен төрөгөттөн учулуп берет такка ол устук болугуга она ахан кини жонна хергеники тохолкуту кепсетер булууга ден гана баайерин бердиттен хайдары биле хакатыла кыты туран калыр ден белете кысып онтон ити бихи хөскөтүн хакабы тиригер экзаменнери эңин хакалы туттарар хакатылынан хуруяр ол экзаменнери толорор көңүлленере бите буоллар онтон маанетин харбытым курдук хакалы контент элбага бите буоллар ди ону жон бары бу тылбытын хүтердак битинде бихиги бээбит умук быгытын бээ умук быгытынын химелие бит онна маргинал боллак бытына социализация
инкультурация брассастара мэльтүү дегенден өйдүүлдері біте болдыр. Очоғын отын асознан найдык, нучалай таққа төрөп бүттер, оны жон сәрге опсастыва сығынлар айбіте болдыр. Тыл бұттыруге білден тұрартын үч ой болу ете болдыға дейді. Bu en beyin kekke hastalıkların di doğutlara tasarım buldun. Bu onluk beyin kurduk haklı bu sakalı hakarallar dua. Min bili ey gemonluk boğulan otoyoluğuna tık hangarar oğulları bil beppin. Min liseye güverim mi tordurum, tabarıstarım, öğlen nehtirim. Emiye tılgı tıppalak oğulları kildiktere di. Bili gün üniversitek emiye haka halatı güverimler oğulları erik attaltıhımın. Onu tahlıktan ettekbine tılı biler. Onutun tıl hatan tuttur Jordağ Jonel Bech. Onutun atındağını üniversitet fakültetleri institutları gari öğrenler oğulları kıtta altı hıbın. Olar godağını tuttun üçü gey kurduk. Hınalıybın. Bağır tuttun bu yıldık öğrekki öğrenler oğulur ködleri üllere bite boludu. Orta öğrekki haları gari onutun opsaya atın arınağa kilsir oğulur go tıl tahıma haydağınca тохта ген ханалыр кыгам со оно толерен бученчи бит хылнан эти үтчатлы неми берти бол жол кенеттен билеп бит телепен бар иште бит алло алло ага үтө күн үтө күнүнөн эки хаяда ага эпилге кол баты бу деген баягын билехиндер оны итик мен бүлүттен эребин угу Николаева Наталья Семеновна деген мен эп Наталья Семеновна бул кыратык Etiyaktım bakardım. İgor ya vardı. Mahtana bin. Naha gördüm görünmün. 2015 yılında Petersburg'a At Kroft'i de uçurnava konferensiye var ağacan. Ey, sevk aha. Tekününün. Siyemin kütte var ağacı bütün onunla bağırıyor davetim bu. Aha. Bu ağaya kanıktağı da Instagram'a kuruttar oksu bütün. Naha gördüm ola hergi görevin bu ağaya hılı hegerce. Улахан тайды бар бы дәрит итинлек эн курдук бу жаннар бу бияха үлелилерен хачы болсу ген мин олох үрдү. Буйыл сенин ТВФУга колледжга кирбите. Пока адаптацияны бар ахиджар. Үрэ хаджабын. Кене мен тайда чинчи ячете. Мин үем тухары үлелабитим устатын тухары шаг буду сенин хиджибут кыржаласпын. Тюрдон истыл педагогический стаж тахтып. Багарай дәвтин булу. Ул сенин бу эйгине гаддели эстенлигитен элдәх сетихиле не дигән мин багаса давын ятәвин. Бу тыл этерин үчүге я, олоң боросты бу пас бидәһек кемне каста да көрдүм телевизорга. Он дүн көрәм барам мин соһуйдым он ологи. Агаддели буланы ылынам мин эйгин агаддели бин эстетү. Мактана бын тасмен. Аха, сеп макта. Наха йөрдүм. Тетелгер. Наталья Семеновна бүлүттен де хэрэтта. Ага. Эки хакылы контент дем болар деп билген. Аны кытылынан контент тоголорго болдун, ичакка болдун. Университетке тегинен эти хырдат ден подкаст ден бар болбут те. Ага. Эти тухнан критик кепсе билгенлер бу эң кепсилер докана бу мен көрөбүн. Оклары бу YouTube каналга анал тухтап кет, каналлап кет. Ага. Сырдат Патка биги университет патыгар былырын өрәх жылдан устабыт, халтан ортобут теннтон белете Канада былырын университет медиа политикага халалта табигин институтлар таксан бу халытлар патка хосту Канада генетик келгенлер бу мигин Üniversitetim halaltata Igor'ı tığın söp, hürün aytağın kapsatini kini taharın söp denir, mi xayta ayanlar taqsı bittir, onıttan uta hıl kurduk otta bu patka hülülten kelli bit. Bılırın uyrağ jılgar bihi patkas bit audio formatının taqsır ete, hanga bu tarihiller ete, Apple, Yandex patkastırga, onıttan bu uyrağ jılıttan bihi ge hanga format kökü bittemit, hanga bütün üstü bu бебит хебере битинен видеонун топсаран берди бүтсеп анаттан жон эгитинлерин информацияны кайдагылынырдан хорог жон көрөн ордукылындар хорог жон истенер алынар анаттан эки истечилер битер уну креачилер битер эки варианты кендерин таллара бит ол курдук биги подкасттар бүтүн Apple Яндекс подкасттарга булок көсөп сырда тете катыксар анаттан YouTube-ка бу биги университет бит СВФУ ден таартыкты биги университет бит туз кабинетин таарар анын кинде хатын сырда тен булок концеп. Биге кепсе тертемелер бит тыл, культура, искусство хайсхалары.
Bihige hakabet tılın literatüratın kulturatın tula ülelir onu için çiğer can ülelerin tümü gün bu beybit tılbıtnan hakalı tılbıtnan can her gerekti dediğin sürün sığılınan tın turarabıt ol kediğini onu tın kemin tirehir gir bihige podcastlar bütün bulan körüyok kutun onu tı istiyak katın söp. Bihige harskalar kuran lılıbıt rektör Antolin Kılayvış da buldun Natalya Dürovna Mihalyova Sayagin var aha. Eti yolcuları Hadi şu merdan garagati kulubra kekke hediyelerde hatta beylerin aha inne. Onatan toq kurduk. Grafik kurduk onusta but. Onatan onna ojitlar bitin bihexa bu birige kim kelen kitten hebi dengi julle hebit. Onata xeyre tugenge to sihara hatip. Xeyre bol but toqqa. Sabitiya den beliten harik qanadi di. Kulubra bihege aspit beri bitiger. Аспит бери битер социолингвист Нина Никентьевна Иванова катта кепсеп биткени ас балаганы Игорь докторская диссертация комиссия бите бахе тахсыбит бери битер Наталья Владимировна Михайлова Саяны катта кепсетти биткени норо тургячты бу бут эти курдук түгеннеринен түбеһеннерен оныттан биге теме битер хөптө беһен сөптө оныттан биге хөбилеһен келер аудиторлар буллах бутен оныттан ага кон кепсеттен сөптө жан телефон истебит алло Алло. Алло. Ага, үтүкүн. Үтүкүн эне. Ага, биягатын билгендерин туу айтылакыт. Мен Стручкова Екатерина Спиридоновна дейм. Угу. Финансовый эффект учуталабы. Угу. Анна ке вопрогым болла, вопрогым исханны тектектинде. Отун ага, туу кылар тарыян келгит. А, мен бу онланы бу чөтө кыттылелерим бүгүтнан ха чүгөй передача боло турарга. Тохтем вопрохи берерин абын. Эти сахатыла деньги. Оно хахатыла билген бияха государственный турга кирер бэтта. Кирер. Оттон язык общения деньги кирдатте. Оно бия оғылар бутын көттөлелер бетегер улустан, орионтан кәлбіт оғылар бут біле өрір хаталлар ә. Оно эти үтчат туга Учат туга дем барыты. Ил түмәнне. Парламентна. Учат өттен киллер ту үләлеһәлләре ду, үләлеһәктәрен сөбү ду дигән итәре генә бу нигәттә. Тәп, ике трансфер дуна вакыт. Нахтана бит. Учат парламентна ген бар, бар, белгиләлер ил түмәнеһенен үләлеһәттән учат Учат үтүмәр орган, правительство бит даны учат правительство таген бар. Мин ике гыл Üstel toharı bu üçat parlamentigar çilen bihtan hınçı bıtı. Beyim ulus bun uluğum intereyhen tükömüs külenitten. Onutun tılgı kahalgaları olunla bile beyim ulağandık öyde bəyt soltalabat polamın ülelir. Ol telitağı bar erdak bine хайдах таганы бу тыл гысыннах хокон проекттерин деген орын атын жүллеге тарбатах тарбатах мен хайдар хомсана хам хомсаны бин билеген анаттан билен турар язык общения дени те улхан көйдө бетин барыты билбетин бердиттен бите болоду язык общения дени таки күнна кепсетер тала боллага жана ким даганы маннык тылынан кепсет оннук тылынан кепсетеме деген күмчүлөр хат чактыр бирабы сок биге конституциядан берилли бит көңүл бүт ол бетер биге таптыр тылбытынан биге хаңарар тылбытынан кол кутуп кепсетех бүтүн сөп арайти язык обучения деньги кырджык үйрети тылыгар мехеддер өскөктөрүн сөп тоо жетер ударсыбындай стандарт федеральный стандарт дегенден биге бар үлелибит орто даганы үдүктө үйрөк кахаларади онотон онно бу үйрөтөр тыл хаян даганы нучатыла болуктах тенотон онно ханжар эрери терилтте үйрөк кахаты бете онно кыхтах боллагана олонду кусужоннор экени хүмэрданылар боллагана онно оннук тылынан үйрөтөр тамнаг учуталлар дах боллагана экени бетин локальный документ бүгүтүнөн мен үйрөтөр тылым хахатыла ден ылыннаганы онно ким даганыттан эми боп субат. Тимикке тох ден маныктын идем битеге акпа кинеген дем онна оскулу олоргор бу студиондорго тугу хөбөлөнгөдө. Агар ден тох болади ки хайдар онотон толкуюн хайнарар хүрүн күһе агы мен битеге акпа кинеген
haya uygur sehne. Utapıttı, hadda garibeli çigey, bagaya imni nağ patağın berdittene bite boludu. Oskula hacamın min kendine nağ garetim. Tölkönü, haskı kemi, sürek taberin tuharı, ulaşan aramanlar ağ pıttağ. Bu nol kentten üniversiteka kiyerek bitten bile horumda garibi hıtna literatura horumda garibi dektir nağ garetim. Ol kentten bile noukanda nordu külü hiyan kalımı noukna literatura nağ gar bol butum. Onna bu hotur tağıta uygur diye Natalya Vladimirovna hanga hehenin honurgamın. Ахпытым оннаттан хайдагары таттаран утап бытты ахпыта амрапып болганга исигер кирен уяды янтыран ахпытым оннаттан үтчен жоңго өлән нәхтер бер скологоларыгар бу ханга тахсы биткенигени булан агыргы төрөбелеп. Хөп мактал егер. Бүгүн бир эми булангын биге бир битергелген алжы табыккар биллен турар бу эн таланыл бут итеген толуру бахалан быйыл ото битеребин диетин анан индигитин ясет ийлери барабыт. Мактана бындырабыт. Күнди көрөшлөр бит билгин биге каракай токту булга барабыт толкенеттен эпир битегер тең жок бит биге экис түмөк агрофини битерен макарова атын сүгер культура онун искусство келлигин устужондор ялды тектерам онун рекламаны кенде көрсөк бит. Күн сирин күндүтүн баретин унаммын айылга каретин керек си сергенмин тылара сүмөтүн кохоёт уяммын алгыстак санабын эхи табын этикте буллах көрөчүлөрүм радионун стачилерим үч тылдыга дин бири битин салгы Körür götüren rabıt, bir evi tek istiyor merükten de bit, olukta bir mikke çatla tut minüte çok uskayıga. Agar efendim Dimitrov'dan Makarova atın sügar kulturu onu skustuva kellihini kis kurun stüdyonları Sergi Gavrilyev, onu Yaroslav Skriabin, min büyüngü stüdyem yıldıttara. Ütü günde. Ütü günde. Mikrofonları küçük hekayın oldular. Aha. Bugün duydular iki adlandan stüdyon küne, onu ton ehgine gardalıyibin. Ehginin her edden bu Hegi bir tengi öğrenir oğlu götüge ruhu yaşlar getirir meğerde. Bugün Hegetton eme bir hıla ruhtağ geldi git. Bu beta turundan hedeni 19 sürbe günler ger spektak belemini hecere bir kitur uğra hecere bir kit. Oltun hattın kepsi olunlu ki ilik beteni ger. Bu oların kurdu gittin beğeni bir lihinlerinden ağlayık. Eğit ağlayık. Min adım Skrevin Yarik diyem olur. Çorupçetten alacağım. Çorupçı beyti. İkiz kurs kuverine evet ettikken. Bu виду социально-культурной деятельности, по виду организации и проведения культурно-массовых мероприятий и театрализованных представлений. Да, вверх по тебе влюбен. Знаешь, гай? Вверх это бэм дэвэн, долгий эвэн, агай. Спектакль витрурит там. Сергей, я кирека? Меня там говорили Сергей Ден, кэбэ я лугун мог жене хелегит там дэвэн. Ами бу бигге верине бит табу верак шуй ана. Вот бу культура тенен барык биттен, холобра туз бегат хан ана мүкти онна бу чулан оскулны битерет, культура колеген талан кел бикке хайдага инде. Мен 10-нчы класска верне хаден. Айтым. Культура барарым дем битем. Да того. То, театральная студия ке битем. Зарланы ванны. Оскулары же. Оскулары же. Чурапчыга. Чурапчыга. Ана ке битем арай Kadere var taşı baydık bayda tavullar, isi hitten takar. Öyle kültüre vararım duyan toku idavdım ona. Koluna kuru kayyemin sayın otu hocamı da distansiyonu tutturustu. Da cahaya. Şu baydık var tavullar bu da. Kiri aldım. Ya ben bir bepinden daha ben. İndirenim bayda iyi. Oğlu onu otun, kamsızlık bulan bir kataktan olup bitti herhalde. Kataktan. Kumayı kaynandık da. Otun en herge? Min mullahını Tam ben orada karabuttan sonra ne yaptım stamde. Üst asputtan iyiyim sonra ne yaptım kanırım kulüp bir tane diye kurdum. Antan ne kadar ben mi spordan zaten ne kadar ben. Onu bahar ne kadar tutmuş spor tu kültüre duyundum ben. Antan bir gün emis katı kurdum ama çok kültüre tam baran kırıyorum diye ben tuttur sığdım. Hatta tenge kirdim. Otete İyem diyetindi, üst aspar takkanı kulep bite. Mane kutun turu biterge tuğundan emyaktan alınlar. Kendiler otan habı dolar ahtarı bulamıyor. Aya, anlık bulamıyor. Min iyem Gavrilya Ulyana Petrovna den. Min eti derebine bitigar, derebine çayan teatrı den bar. Mukuchuga. Mukuchuga. Onu artistka. Onu tuga bitir ol. Karahatjan semiyandan 5 bir götüre bitir. Behin uoltar bit. Eyyuh. Oları oğuların den. 5 uoltar takkan bit. Yevdin kıtta saldatın kütün kulep. Bir saat daha. Da ondan havalandı ki, oraya hına atakkan kirenin külahını var bu.
Hırnanı gittin orada katal terebkin. Orada katal terebkin. Öbür sağ. Beni yiyen Kriyoşapkin Reyna Romanovna yiyen. Burada biz. Ağam Kriyoşapkin Nikolay Vladislavovich. Bilingine kandil ölüyor etli üşedi beğendi yüklerdi. Otelik orduk oğa haccan gidiyin hırnağa. Oğa haccan. Konkurslarga lirin neyin buluyor? Sen külür neyin buluyor? Lirin, külür edin. Dısaktan bu da kararı oskulattan. Сүрін ұсқолаттан. Начальный класқа қоған ағырдым. Орта сүйе қатақының күлі әбідім. Бәбірден ұлдығын, біліңді ұлдығын. Ардыр қоған сүрен ұлдығын. Қома еқейін әді білігін хорықтырын ұмны ұппын. Тұтатына маңды көштер әбеді қолы. Бұра бұл қоспор кейден кәл бекетер қайдары бұл артист болуғы жон күрді бұл тас көрін өтеттен дағыны көштер әбеді. Бұл ән баттаған дұғына дей. Специалды мағдай. Тұттығы қаптығы тұтатына маңды қарыққа бұра қалдар әбеді. Тәртші культура көлің студионлары кейден кәлілер ден кейі тұтатына бәлетер әбеді. Аны туақ дейін, әті кәдақтан тұттар сұбық күт, әті оттуғыдан дейтін, әті қамсық болынаны ол кәм үйрақа керен барангыз жағатер олын үйрен бекен, мен білер бені. Әтіргілі білі балаған үйгер кәлінгіз үйрақа керен үйрен бұдақ кәтті. Дәнді қайда қатай қолы бұры. Үйрақа тұттарыстын, кейдін, әрі-әрістін, ұстырионларғы Астығығы, білінге тейбе пыламын, қарақ-қарақ қаз олырын үрінерге. Астығым адағым дейқа. Олырын ғырақын, олық ғырақын. Кей, мұны тұғыры тейбет. Истіған әрі-әрі нөңетін тақан барар дейбі. Бір күгіғаның кере, бір күгіғаның көрдігі. Атақ, тұқтар бұд, бісер бітігер енде. Дәмна күлілах дегендер әлбақтыр да, әді қайыры меген 2 медалақ кейген көптір да, мен болтыра метр. Ады көрсіктер кет. Телефон дүңе көрді қа ұлған баға көрдік тәрі. Бұ, яғыр екен мен ұлған баға көрдік әді. Антон, февральға ошыны беріні тейіп бет. Оны тейіп бет, әркейі бет, оказывается, метр бейін нағар әбет. Оны көрімін барысы ұйуға бәді. Оны көрді қа Ол зум, онда ватсап нүйге бардың бәйәні көрі білі істіғар тақытты. Онында да екіз курстан хен оларды көрсі тақытты, да? Бастығы курсқа саңа жыл кәніне тақылып бұд. Та жасы ешіна. Асырдатын дистанцион әбеден кәрі ұшына еу бұд. Де бұны ол кәләңгіт культура көліғін аңын арияңғыт дақай дақылыңғыт. Ол есәй кетін. Наға астым бұдым олар. Үйірін көтін, долғы үй, олар бұн көрім барымын олақ әте қайыр айық бұнап бұдым. Аймақтарын көті көрісті. Үттері үс бұдым деймін. Үшкен байды. Ол кәләтті ғыраз бұл спектакльбен тұрған сағылауып бұд. Оны бастығы спектакль бұл бұлда. Интерейіні байды. Олақ мұнды есейттен долғы үйен ұлынан тұран. Үлілдігі де шығы байы дейін. Ол қарысқаны көттірі бізсәп. Әте үйірақ, осында бұл әйге күнден қолы құт қайдыға ғарай дейінді кеттігім. Қазы бейді баға тетті қолы бұра үйіраққа тетті дейді, онына қайдақ үйірінен қағылды кетті, түгі үйіретелілері үйірақ істеметін тұғынан. Тұн бастатан тұран, әбейтінен тұғықпа, дистанционны берінеп па. Антон әбейкенне Арартан кәлі группаларына. Ондағы аяқты болан керемін берін аңын деп құрдық. Ата күші аң практически әнетті. Ата тұқ дистанционна болан білі хорат жанлар кеме дүйір кеме дәвет дәвет деп құрдық. Олеген қаддағыра бір дистанционна өйірған ұғыз. Әте қайыры бұл спектакл, біліңе кемге спектаклінен олар ұғыд. Қара сұрды қара кәңге е Ұрақын өлі. Репетиция. Репетиция. Біліңе үйрақытын ғембір ұшынаға дейіп бет. Көндір үйраққа дейіп бет. Әрі үйрақ бұла олыңдар. Бағыр кейбі. Еті спектакілге білімінің ғаджабыт тейілдер дейін көрәшілер бетін тегер келдері болу. Жәті оқ спектакілі дейін. Әтіне 19 сүрбе күндергер күнір көнітчат театр Алексей Оржақ. Төгіні доғырым төгіні дейін спектакілі тұруыран білімінен көрәшілерге. Хүйінаға тұруар арасын жар, бұл тұғынан білгені еқі
BDM кедер жок бит, рубастылар жырды багасты берин. Бу булар тура тугна багасты. Театрын алам пасалы тигер. Күн өрккен үтчат театры. Алексей Аржак, дөнни догурум, дөнни. Режиссер Закар Никитин. Оятчы мастер Саргылана Степанова. Хетти хүз, үз, 200 алта. Де, дөнни догурум, дөнни ден. Испитияге турурары билимден деп кет күн түнер бидичә бабулыкта. Аха. Дети туна кепсе. Ир хоро сихили ритан ыстат. Эти спектакль тохтогнан дир буллакна догурдуу таннары. Сүрүн туга таннары булды. Сүрүн туга таннары. Догур күн таннары. Тугас догур күн таннары деген булар болду. Эти кайратым бу балаген Сирин гүрөйдөр болот. Сирин гүрөйдөр кеген. Бирин олотолор болот. Мен кулун чогон жогун. Бу бала ен мен кахай мунан жор. Детали пеппит. Захар Николаевич Никитин эти турура чүрүшүр дейти бит. Бу директор кет. Де кайдак терепетисе өттүнөт такана. Кайдак бара турары. Кулунчукпун диетин, колобра кулунчук кахайда булганда. Кулунчук кахайда. Эти үс кохоонун кырды-кырдыктан кепсек кара. Токти кахай. Мен кулунчук, бу кулунчугу токтием курдук да. Кыратыттан көрбү күндү болгон таккан бу. Онна алгас кырасыга камдан иттан алгон бардын тандары уран кеарди. Онду көйдөбүлөк болот тандары турат. Өтеде кийлите тақыт әлбақ болақ көрдік, бұны репетицияға үгіз әлбақ кеге қабылдан үлілі езір болақ де. Әте бары кетті өтті, олақан аңар бұл бары кетті өтті. Әте курс? Курс, курсынан бары бей тоқ болан, массовка болаған, тоқ болаған дейді. Өтінде қолы бұра қайдақ барары, амбастан әте Алексей Оржак туғын қайдыргі болуды, ағаргыт көрігі деген болуды. Үйрелерге дейін болды де? Ені кәпсі әрі ұсыла? Сүрінден әті істен болды. Істен біле бейді. Режиссер бұд кәпсір маңдық болу, маңдық болу, маңдық болар ден. Оны ән тоқтен саныңын еде қаянды едір. Ән түгой дәуі күн, істір күн, кенін істен ұрынғын тоқтен ғана әу күн, іскеттен тоқта қарын бардың кәпсігін, онан жа бәйін ұрылғын тұрырған деу күрдік болаған. Үлі тылынан барар, ағынан ең бұл баққа. Әп, түгі бен әйтен әте? Әбірімді құқ болды ұлақ өттей, барқын кәрсен. Әп, білген бейге әп қаракай тоқты ұлға ұрақ бұд көндік өләшілер бүд. Бұл ұлаттарға, ұнаттың күлтүрі көлігін, бұл үйіреген туғынан ұйтықтақ болар күт, ұйтықтақ болар күт, әрең кәлінгет ханалар күт әрін 32-11-6-16, Күнді күрәшілерім, пірбін салғы үйтабын, Аграфина Дмитриевна Макарова атын сүгір культуралын әскустуы көйліген студионнарам еқа бүгін әлдеттілдар. Сергей Гаврилев, оны Ярослав Скрябин, кенелергетті бұ үйрәққа, қайдақ үйріна жалдарын, культуралын әскустуы көйліген үйрәғын туғынан кәпсейлер әпсейлер. Әті үйрәқ чаға көрісі бейдік үйрәққа дейінің арабын, туғанның әті парылар балылары, құлығыра ұрдық бәғат әбіліүр дәрік тақып болуды. Пластикада болу мәрі дәк бұны, оны өте дикторская ғысырда Николайны мүйретер. Төте үліпен бар әбет, әсте қол көнеттен әте үйтіклер қой қорып, үйті бар қорып дәрің. Алло! Алло, дұрабам. Дұрабам. Бұл колледж оған студенлері күтталар демен Нағал өремен қолданымын істелар олы. Бұл олар бұл ана қайда экзамен ұстырым, бұл келбіттерім, онлайн келбіттерім білебін, тоғы еді әкін әртес олым, мені әртес бұл өрі әбітерін. Ана бұл оған келігі бітірді олым, ұрғын бәсі экзаменнанан кетеді. Ой, олар дәбі, олар кейістен таққа сөйбен істе оғы. Экзаменнер бәрін, онлайн конкурстың дәмінің болай деп оғылыр мұна керістер. Барды бүріқтерген, наға шөйліп тұттырсын келбіттерде қытана бүріқ тұттырсы болды да. Олай әттекілер бұлырын емет мүт тұттырып тұттырады. Де оныңа, еттон бағарды бүріқтерін білдіріндер, еті тұлдар үстірі еттіқа наға шөйде. Бағарды иделерін оланынлар, үйіне сайды тұттырынлар.
Мақтанды бұл. Мақтанды. Наға жүйбе. Өте, өчетірін не, әйті көрі өчіп кетіс бұдыр, ханалар кетіс тек қайты, тұттарсы жаға қайды ағады жақ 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 Ити э заданияны выполнилар. Туры гына аттен. Баста кетип алат эле. Туга-тугада. Кохан этогода. Да кохан талыда болду жагында. Кантыгай бунага буну инде. Да каста дубулдан устаны дагы. Тем ушей бала аттен. Антон эти животные. Джекула. Камсыр харамай. Мен утагат эдим. Утагатын көтүрдүм. Jenny bir kere geldi, Suri bir kere geldi. Şey bu ayda mı lan? İnküvara. İnküvara, rıvara. İnküvara da inküvara, tokuy daha ne? Anlamadım, anlamadım diye başladı. O canların kalendleri, kaç tuğun aynen? Ya bir ara kutu tarsat tuğun. Üp falan nasıllah canca. Denik var ede. Minatı ben mimini az patıp. Қолы бұра орғы бұй чайны көдір енді әчілер. Ола да қайдақ тені тұтатыны білі. Ота чайны қайды орғы ері дейін болар. Тұранған орғы ең көріған әніс қапқын, әйеқі үйеріқан бай көркені кәләне атылар. Ән қайдақ өчуаны қай егіне енді көрдікте. Оның өте монологтар егінде. Монолог. Тетті туғынан білі біт, ол тұттарсы темігінен өреқі кейдегі тен қайдақ әппеттері оның қайды ұлым мүкеді? Онында өреқі кейірі бітер, мен қынна жүрім. Оттан бітпедім аңар дұруына. Оттан бітем, мен басты көп бұн тенен кәріп. Бәжін нақты тұй олаттар, ой үлен өрі тұта қанжыр, а? Оттан бітем, басты көп бұн тенен кәріп бітен, баса ап кәріп бітен. Оны көріп бітем, өте Степан Сарғаланова, оны куратор бұ сүрі бітеді. Вы поступили в колледж культуры на бюджетное место. Я лохмаса то стану мы евер хюбит. А евер ти ема лох. То деревенье бирга наймату пупыхла. Вирина ну. Когда на хачу. Оровуна то колором. Деревенем сан тергар лором. А ну кахи бута хи бута рахтан хилле. А то я когда это чоропчо хунне ми. Чоропчо это. Мен деревенем баратым арлахка. Оттан кер бидим ки ха. Kalau mahu tu, dah hanya mungkin. Antara itu dibidam. Arab pun tiup tak kereta ini. So tapi pula kau dem spesial kau putar dah. Budget kau kira dem. Oh, aku jaya hura tak asal dah ni jaya anda kira mana iman dem. Jono masa tu dulu lah dah. Yeri kau tiup awal tu putar cerap cik itu ya basah bawa tu teragam muda. Putar dah kau orgi putar. Sugi bawa dah. Yeri kau tiup bawa dah. Hura tu yuk bawa dah. Kau tu naik je dibu. Karena kater dah aku setor. Ото қара құт құмайы әдір бұнына жақшы бұ ғабілі әбіт үйрек қатегерді, бұ қарамы деді әғатегер келінгі түрлі үйрек жаргет. Әті үйрек жағын үйіпітім, оны қорейді ұқар әте. Әті түкім еқа, Сабдана Николаевна, Соловесіне дейстіп әдем ба. Әті не жет оқ ба. Қайдақ сығынаға таққан дұргүтчу ағарғын түгін қайылыр ба. Маны связканы саңардаққан ол түгін бұстан қалар болды әді. Ол еген қайда оның дұргүтчу жонларғы тиерін көрдік күні қаңарағы беретір. Оны тұн арасты ағып жоқ олар өте кеде инстаграмындағын әбі сүрен сүрегер үлесті әтшеді маңды қыда арандағын қайылыр әбітті. Тұра аранды ара системелі ағып бітті. Ара системелі. Оны тұн әті кені үйіріға бербедің кәндеттен әгіл нәңгі тұпысты дейханы күтті. Тұпысан. Тұпысан, тұпысан. Коласқы тұрбыды болы. Тұран. Хитері тұралы кәрі тұран. Барда нагрузканы пресске бере жатылар. Пресс качайды, качайды, планкага туран, отчетур ижеттен түгәктен такыр. Ки тыла. Халгына. Дерин үчү байды мен хагаражаны паблашлады. Эй, дан колоскына жаге. Я хайре. Умсырын. Эсаханы режиссура. Режиссура ян бияга арас көрүнгө бар. Культурна массавый, албек кенеге түрлү лирке эстрадный. Он классический это просто осынын в общем понятие режиссуры ян. Он үксүн теория. Хорохтолун кей демен десет деп көрдүм. Он эй үлөтө. Ити эстетикалык топотептен жок спектакль битиге. Төгүнүй догурум төгүнүй. Хәтінің 19 сүрбі күндергер болар.
Hakat yarın ha tiyatroda açık halat geldi. Alan pasalat geldi bu. Onda tiyen kor diyor ki tiyet. Eçelin kurulu kitte. Kartız kandan ettik derecede. Onda o emiyo tu spok ot fil bulladı. Tiyatr bulladı. Tiyatr. Onda o tüm ol hıgınağa hakat tiyatrge bastıgı mihana da turur gül bulu da. Bastıgı. Onun bütün kursdan da ulgu hecerge bulu. Ay onu. Otan bilen turar bir higini Respublika bilim barada karolurlar hep. Kendilerimiz sahab serin barada. Mane kotun terapiyatlar ebeler herler miye körüs doğru buluk da ahtır. Onunla kadı buna haç ödük hepsiyle bitiyen istel rulları bulu. Onunla bu kinilerge bu bağır bayıl bayıl bulu da hil. Oskulların bitirek olarak go kulubura manne ingri kurduk diye. Bir higi keres bitir kalli naha çünkü aydıya kadar. Kendi bir de itlahtır bitti. Kolejka kelle xatna kelin yerekete korsiyok bit. Ogo John Serge beğate var yerekete bir siyaktere. İnterhergi bulla xatna kanık kanık doktor gibi espesyal nesterge yeretelderin kepsiyok bitin söp. De kepsen de viyaka. Bihi bu rejissördür, organizatördür. Olurdan ünkü hütter ballar, ırı hütter ballar, ımzı ımşıklar, olu biter aparatura olur açılır, svitaviktar. Эхэты этнохудожественное творчество ен, бу народный тохтып, тохпудын хомус, охохай, айылға тыға, жүгім айтты харалдар. Театральный дыр баллар, театральный творчество ен. Сүріңден тын тохпуд барда интерегіней, мені кейі кейірбет, бағарар болдақына ұраққа дейін, бағарар болдақына әлбеғісі дейін, онан доғыттар, бұқывалысты кәлін, үйерігіті көрсеқ бет. Өссі сүрінік білек қытын бағарар болдақына инстаграмға колледж культуриден сұрыярын, онына сейілі барыта бар өссі. Бұлтың күн өркен үтчә театр әден болар болдаға де? İti inne kolu bura ehegi bu bütün kolej araz halalarıttan oğulur bağlıdır da evetar çoğulan iti kılgastak ettik ıskı dedikten ara bağlıdır. Hadi daha inne. Kolej oğutu bağırdık ettir bu dağı dedi. Doğru iti spektakl gedi. O iti toğukka. Gün örgün iti tiyatrı denge. Ata iti gün örgün den iti uyarak bit bopsa iti oğulur bağırda bu dağı dedi. Lihin iti ati toğuktar atın spesial nesterime bari bağlıların. Тебе белгин осы бит де кепчик видеоны көрдөрөн ылы кайын бастылар сөрдөр көрөчүлөр бит көрүң оглор бут туукка белемдене видеоларын белгин осы бит көрдөрөбүз 19 сүрбө күндөрүгө кээ 6 жаста сага театрын алампа салатыгар күн өрткөн ыччат театры Алексей Аржак дөнүй догурум дөнүй Режиссер Захар Никитин. Оятчы мастер Саргылана Степанова. Хэтті хүз, үз, икі хүз, алтта. Дәді көрдік. Онан бұ әтені 19 сүрбе күндергер болуқтақ. Спектакль күдірі үлдік тағымын ақтыға ғаргар бағыра бұн. Мақтап. Күн түйін бәлемдерін әлдер болуқтақы. Онаттан түгенден туған әлете келескет оятчылар гар. Әге бір іш кеп үйренер оғылыр көтігі әреметтін әғарты болдын. Табылыңнан өте бәйметі емін көрі ғат еғам. Келәрің. Бұ маңды кәлен кеп сәбі кетін жағындақты емін көрем болады. Қайттақ ғынаға тұттан қаптан бұ орылғы көтін тұрғы әрі кеттен. Хүрін орылғы тұрғы болады. Онты те, спектакл қолы бұра қайда бұғылақтық Tutulak, aptulak, kirlilak, takılak, ünkülak, tukay daha iyi indi. Ne kapsa da... Tağın sap yine tünen. Tağın sap... Tağın... Hayda tıkay... Sılgı. Sılgı energetikadan beri adıq tağ. Tağın sap tünen. Kirlide taksıda naha soğuk. Spektakl bəhde kameranay. Sığına da bide tağıstı ut tağına, büt tağına bide tağı ut. Eti bardı. Barada sığına heger bolar. Офсай қаскі екеттілі жоңыз? Офсай 19 оғыттар. Онтон ол 19 болан барысына кетті біттағаны бітерілі онын әді жауыд. Интерейні бай, әді онына мизансыны еннен ажақ әддақ үйлеті бар. Қолы бұры?
Кени кандай кистехан эдан. Мас бол дир булан. Яна ин растан та кайда караганды керектерин таксыктарын нады көрөдөр. Анда мен кайда ал көрөдөр көстөттөрүн көрдүк күнү бийлүк күнү мен нады инде. Анта карам я үч улхан төлөн нады. Тууна тулун эттинен такка сахалы. Үчүгэй дек. Келин керин. Хөп, тонон күндүм көрөчлөр бит бу бири бит экиси түмөгөр биги культура и искусство коллеги студенттерин гран бүгүн студия берил жаттым Сергей Гаврилев Ярослав Скрябин, Сергей Бихеха КБМ учутан жаб индиятем, Ярослав Чурапча, анан же эхиха индигетин сетихлери, ондан бу экис курс бут тетигит, үлөкөтен толору баалангыт. Идэлэх Джон Булалатангын ба хавыт Сергей культура хедитерден мезюнкен клакатын киллерарин ген этих багыры хатим. Хэп. Хэп, онон күндү күлөчлөрүм Сергей Кырбыкытыр мактана бу дичтылдыгын салайын этим Роман Алексеев, мен үлүй бир көмөлөчлөр, режиссёр Екатерина Голикова, онун Михаил Эвристав. Чөл чеген холджин, ёлжымаң сетимен, аныгыз бириге кёрсө кадирим.